Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wa sallallahu wasallam ala nabi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan kepada kita nikmat sehat jasmani, sehat rohani, selamat jiwa dan raga, harta dan benda kita. Alhamdulillah. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan kepada kita panduan hidup, panduan untuk menjadi hamba Allah, panduan untuk menjadi kekasih Allah, dan panduan untuk menjadi orang yang dimuliakan dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jemaah salat subuh yang dikasihi dan dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, minggu lepas kita bertemu dengan Tarikhul Khulafa. Satu persatu kita diperkenalkan dengan Khalifah Rasulullah SAW dalam kitab Tarikhul Khulafa. Pada minggu ini kita dengan Syama'il Muhammadiyah, mengenal sosok baginda Rasulullah SAW, akhlak baginda, fisikal baginda, dan seluruh yang terkait dengan baginda Rasulullah SAW. Maka di antara keistimewaan kita mengenal baginda Rasulullah SAW, kita mengenal orang yang paling dicintai oleh Allah. Pada minggu ini kita masuk bab membicarakan rambut Rasulullah SAW. Istimewakah rambut baginda Rasulullah SAW? Tentu. Apa-apa yang pernah terkait, pernah tersentuh, apalagi yang ada di tubuh badan baginda Rasulullah SAW mulia. Sina Anas bin Malik, seperti pernah kita sebutkan, beliau mempunyai sapu tangan. Sapu tangan beliau tidak dibasuh dengan air seperti sebagaimana lazimnya kita membasuh pakaian, tetapi beliau akan memasukkan sapu tangan beliau kalau dah kotor itu ke api. Ketika dikeluarkan dari api, setelah kotor-kotoran yang ada yang menempel di sapu tangan itu akan beliau keluarkan, maka sapu tangan baru seperti sedia kala. Tidak ada yang terbakar, tidak ada yang terkurang. Ketika ditanya kenapa tidak terbakar, sebab kata beliau, pernah satu masa Rasulullah SAW hendak menyapu mulut baginda yang mulia, maka saya pinjamkan sapu tangan saya. Ketika sejak itu saya yakin apa yang pernah tersentuh dengan tubuh baginda tidak akan pernah terbakar api. Juga satu keajaiban seperti yang dikatakan riwayat daripada seorang sahabat disebut dengan Saifullah al-Maslul, pedang Allah yang terhunus. Karena kehebatan beliau dalam mengendalikan, menjadi panglima perang yang tidak pernah terkalahkan. Tidak pernah terkalahkan kemanapun beliau memimpin peperangan. Itu Sina Khalid ibn al-Walid. Ketika pada satu masa dalam peperangan, di dalam kemah untuk keluar berperang, tiba-tiba beliau tercari-cari serban. Sebelum kan ada, kalau pakai, kalau topi besi itu ada kandilit dengan serban. Topi beliau, topi helmet perang, topi perang beliau dah lusuh.
dah lama. Jadi mungkin ada inisiatif daripada prajurit untuk menukar. Disiapkan topi, sebab sebagai panglima mesti terlihat beza dengan prajurit biasa. Ketika seperti di semua tempat di mana beliau meletakkan topi besi beliau tercari mana. Kata prajurit, wahai Tuan Panglima, apa yang Panglima cari? Topi saya, topi perang saya. Cari. Seluruh prajurit dikerahkan. Ketika ditanya, kenapa? Kena cari yang dah hilang, yang dah tak ada, yang itu pun dah lama. Tuan tak pernah tukarlah yang baru. Tidak. Kata beliau, sebab di situ saya ada menyimpan satu helai rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemanapun saya menuju ketika berperang, tidak pernah saya terkalahkan. Tidak pernah pasukan yang saya kendalikan, yang saya pimpin itu terkalahkan. Sebab ada satu helai rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuduhan dikatakan syirik, sebab mengambil, apa bahasa kita tu, memohon, mengharap kepada selain Allah. Adakah Sayyidina Khalid bin Walid syirik? Tidak tu. Sebab beliau punya keyakinan rambut itu ada tidak berpengaruh, tidak berkesan. Itu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Selain Allah tidak yang memberi kesan. Maka di sini perlu sedikit kita nak luruskan, supaya apa yang kita buat itu tidak serta-merta tidak menjadi syirik. Tinggal kita yang mengendalikannya, yang mengaturnya. Kalau kita katakan apa yang contohlah yang paling senang, nasi, air, obat, apa saja yang mungkin yang kita konsumsi. Kenapa sehat? Sebab minum obat. Kenapa? Sebab Allah jadikan. Karena Allah menyembuhkan. Misalkan Allah menyembuhkan dengan perantaraan obat. Ini masih lagi dikatakan fasik dalam berakidah. Allah jadikan seolah-olah kita katakan Allah takkan sembuhkan kita melainkan dengan perantaraan obat. Kita yakin Allah yang menyembuhkan kita, tetapi kita masih punya iktikad, keyakinan dengan perantaraan obat. Berarti tak mampukah Allah menyembuhkan tanpa perantara? Berarti kita dah dalam iktikad kita seperti kita melemahkan Allah. Kata para ulama, kata ulama akidah, Imam As-Sunusi, Imam Ad-Dusuki mengatakan ini fasik, melakukan dosa besar. Dan fasik itu dalam ta'rifnya adalah melakukan dosa besar dan mengakali dosa kecil. Kalau kita katakan dalam iktikad keyakinan kita, yang menyembuhkan kita itu adalah obat. Oh, kalau tak minum obat ini, kalau tak minum obat itu, apalah jadi, mati saya. Itu murtad. Sebab beriktikad ada selain Allah yang mempunyai kekuatan. Jadi yang selamat itu kata para ulama adalah yang menyembuhkan itu Allah, yang mengenyangkan itu Allah, yang menghilangkan dahaga itu Allah. Habis air macam mana, makan macam mana, obat macam mana, Allah menyembuhkan kita. Kebetulan kita minum air itulah yang menghilangkan dahaga kita. Allah yang menghilangkan dahaga kita. Cuma ketika kita minum air bertepatan dengan kehendak Allah menghilangkan dahaga kita. Kita kenyang bukan sebab makanan, tetapi kita kenyang karena ada kehendak Allah untuk kita kenyang. Kebetulan, berbetulan dengan, bertepatan dengan makannya kita, ada kehendak Allah, hilang lapar kita. Macam tu juga ketika kita minum obat, Allah yang menyembuhkan, tetapi bertepatan dengan ketika kita minum obat, Allah menghendaki kita sembuh.
Sebab keyakinan kita, kita hafal Asmaul Husna, salah satu sifat Allah, nama Allah itu adalah Ad-Dar An-Nafi, yang memberikan kemudaratan, yang memberikan manfaat. Selain Allah tidak memberikan manfaat apa-apa. Kalau kita beriktikad seperti itu, silakan makan, silakan minum, silakan berobat. Tetap iktikad keyakinan kita itu Allah. Banyak bukti, banyak kes yang seperti ini. Kita pernah sebutkan sebagaimana Nabiullah Ibrahim tidak terbakar oleh api, karena api tidak boleh memberikan mudarat apa-apa. Sina Umar juga pernah dicabar. Kalau betul Sina Umar mempunyai keyakinan, kata orang-orang kafir, bahwa racun tidak memudaratkan, dicabar Sina Umar, sila kalau berani minum racun. Ada yang mengatakan itu Sina Khalid bin Walid juga, Bismillahirrahmanirrahim, bila minum tak ada kesan apa-apa. Tapi kalau kita tak sampai kepada keyakinan yang tinggi seperti itu, kita tak boleh coba. Kalau dalam hati kita masih ada sedikit saja, iya ke takut, jangan. Takut nanti balik rumah tak nak makan lah. Kalau nak kenyangkan, kenyang lah. Kita kena betul-betul lahir daripada hati, bukan daripada coba-coba, bukan daripada perasaan nak try, nak cabar, tak. Maka tuan-tuan rahimakumullah, tadi itulah tuan-tuan, kalau kita berakidah, beriktikad itu betul-betul bahwa yang mengenyangkan kita itu Allah, yang menghilangkan dahaga kita itu Allah. Cuma bertepatan dengan ketika kita minum, Allah berkehendak menghilangkan dahaga kita. Allah berkehendak ketika kita makan, Allah menghilangkan lapar kita, maka kita hilang lapar. Bukan kerana nasi, bukan kerana air. Ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka dengan demikian, tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita tidak dilarang untuk makan sehinggalah kita kenyang. Kita tidak dilarang untuk minum sehinggalah hilang dahaga kita. Kita tidak dilarang untuk minum obat sehingga kita sembuh. Kena sembuh, kenyang dan hilang dahaga itu, mudarat dan kemanfaatan itu datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita perbaiki dekat situ. Tapi kalau kita terjerumus, kan sering kita dengar, ialah sebab obat, Allah letak kesembuhan pada obat ini. Kalau untuk bahasa kita sehari-hari, jangan pula kita beli ke farmasi, nanti kita beli obat, kita ceramah pula dengan tukang kedai itu, cik tahu tak, obat ni tak memberi kemudarat apa-apa. Janganlah. Bukan bab kat situ. Takut-takut dia, biar kita nak beli pun dia tak bagi lagi dah. Asyik kena ceramah aja. Obat ni tak mudaratkan tu. Berapa jual mahal-mahal, bagilah murah-murah. Allah juga yang berikan kesembuhan. Tu tak kena tempatnya, di hati letaknya. Maka Al-Fakir bersama-sama kita mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala pada segala yang kita buat, kita mulakan. Perkara-perkara yang baik kita mulakan. Setiap perkara yang kita buat itu, selama itu bukan maksiat, mulakan dengan bismillah. Kita hadirkan kebesaran, kehebatan Allah dalam hati kita, sehingga ketika kita makan tu insya-Allah kita akan ingat Allah, bahwa Allah juga yang mengenyangkan. Sebab ada sahabat Nabi dipanggil oleh Nabi, wahai fulan, saya tak sebut nama, saya tahu nama tapi tak payah sebutlah. Sahabat tu baik, bahkan dia sempat menjadi khalifah, menjadi khalifah, bukan khalifah keempat, khalifah seterusnya. Ya fulan, dia kata, dia tak datang. Tengah makan ya Rasulullah, kejap. 3 kali dipanggil, kejap. Buat apa? Tengah makan. Apa kata Rasulullah? Di sini tuan-tuan rahimakumullah, kita nak sebutkan, bukan berarti marah dengan sahabat berkenaan. Cuma kenapa dipanggil, datanglah, sahut panggilan Rasulullah. Dia kata tengah makan. Apa kata Rasulullah? Allah tidak akan mengenyangkan kamu. Beliau makan sebanyak mana pun tak kenyang. 1 bakul habis, tak ada rasa kenyang. Mampu boleh makan 1 bakul, tak kenyang. Nabi dah bagi tahu. Maka tu beliau tahu
Beliau jadi orang makan tak kenyang-kenyang. Itu sahabat-sahabat Nabi. Tapi ada dalam satu pujian Rasulullah SAW dikatakan beliau menjadi khalifah, salah satu daripada khalifah yang dicintai rakyatnya. Tapi bukan khalifah yang keempat, yang seterusnya. Ada. Itu sahabat Nabi itu. Kalau makan satu bakul tak kenyang, kemana nasinya? Beliau tak juga punya badan yang besar sebab banyak makan, tidak juga. Biasa. Nah, ini sesuai dengan akidah kita. Artinya tuan-tuan rahimakumullah, ada banyak Allah tunjukkan kejadian-kejadian. Sina Nabiullah Ibrahim tidak terbakar ketika beliau dibakar oleh Raja Namrus. Ternyata umat Rasulullah pun ada yang tidak terbakar dengan api, yaitu Sina Abu Muslim Al-Khawlani. Abu Muslim Al-Khawlani sahabat Rasulullah yang ketika sampai kepada zaman Khalifah Umar Ibn Khattab, ceritanya beliau ada sebagai seorang tentara askar. Cuma karena beliau melintasi berseorangan di kawasan orang-orang kafir, beliau ditangkap, diikat, dibakar. Karena dah dibakar, dah selesai. Kayu dah ditumpuk, bertumpuk-tumpuk, dimasukkan ke dalam api. Gelak ketawa orang-orang kafir kerana berhasil menangkap dan membunuh Abu Muslim Al-Khawlani. Orang kafir balik, api pun dah jadi bara, habis dah. Mereka pun balik. Maka tiba-tiba daripada abu kayu yang dah bara dia dah habis tu, kan tunggu lama, mereka tunggu dah selesai, beliau keluar sambil membuang habu-habu yang ada di tubuh badan beliau. Terus pergi jumpa Sayyidina Umar Ibn Khattab. Daripada jauh dilihat. Apa kata Sayyidina Umar Ibn Khattab? Ta'al, wahai orang yang sini, datang sini, wahai orang yang tidak terbakar oleh api. Dari mana Sayyidina Umar tahu? Dari mana Sayyidina Umar tahu? Tak ada handphone masa, tak ada SMS. Kerana Sayyidina Umar Ibn Khattab dikatakan beliau, para sahabat semua itu waliullah, kekasih Allah, diberikan kekuatan oleh Allah untuk mereka tahu sesuatu yang tidak dilihat oleh orang kebanyakan. Jadi datang kepada Sayyidina Umar, diceritakan, tak payah kamu cerita, saya tahu apa yang terjadi dengan kamu. Itu Sayyidina Umar Ibn Khattab dibukakan kasyaf oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga melihat ketika Abu Muslim diperlakukan. Sayyidina Umar Ibn Khattab juga pernah menangkap seorang pemuda yang tengah membawa minuman keras, khamar. Kalau berpapasan Sayyidina Umar sambil minum minuman keras, bau mulut, bau khamar, memang habislah. Ternyata si pemuda tersebut terpojok, nak berundur, ada dinding, ada tembok, kena berpapasan Sayyidina Umar. Masalah dia sekarang, kalau kantoi bawa minuman keras, habislah. Maka sambil berundur, pemuda berkenan disimpan botol di belakang, kemudian berundur ke dinding. Kata Sayyidina Umar Ibn Khattab, apa kau bawa? Khamar ke? Bukan khalifah, cuka, dia kata. Tapi dalam hati pemuda berkenan, ya Allah, kalau hari ini engkau tolong hamba, ya Allah, jadikan cuka, khamar ini cuka, agar saya selamat daripada khalifah Umar. Amirul Mukminin Sayyidina Umar tidak ada tolak ansur. Ya Allah, saya akan berjanji, saya akan bertaubat, tak akan sentuh lagi minuman keras. Maka dia dengan itikad, keyakinan, ya Allah, kau akan tolong hamba hari ini. Ini Umar, ya Allah. Maka ketika dia katakan cuka, kasih Umar, tengok dulu, jangan nak tipu, tengok dulu betul tak cuka. Maka ketika dibuka, diambil Sayyidina Umar, dibuka, memang khamar dah berubah jadi cuka. Maka tuan-tuan rahimakumullah, ada banyak
cerita-cerita kisah seumpama ini tentang bahwa permohonan kita itu kepada Allah dengan minta maaf dengan cara ada wasilah, bukan kita menyembah wasilah, bukan kalau tidak ada wasilah Allah tak mampu nak berikan apa yang kita nak, Allah mampu tanpa wasilah. Tetapi tuan-tuan perlu diingat, Nabi pun ajar kita, Nabi pun ajar kita untuk berwasilah. Sebagaimana kisah tiga orang cerita di Bani Israel disebutkan dalam kitab Sahih Bukhari, yang mereka bertawassul. Itulah maksud tawassul, berwasilah, berperantara, sehingga mereka berhasil keluar daripada guha dengan 3 perkara baik yang pernah mereka buat. Nabi yang ajar kita bertawassul, tetapi Nabi tetap ajarkan kita ad-darun nafi, yang memberikan kemudaratan dan kemanfaatan itu hanya Allah sahaja. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita kuatkan akidah kita bahawa apa yang kita buat sebagai usaha ikhtiar, kita makan, usaha kita untuk kenyang, harap-harap ada iradah Allah, ada kehendak Allah, kita kenyang. Macam tu juga ketika kita berusaha untuk menyara kehidupan kita dan keluarga kita, agar kita mendapatkan rezeki daripada Allah. Itu ada sebagai usaha ikhtiar kita, tetapi tetap yang akan menjadikan kita berhasil dan tidaknya tujuan kita itu adalah Allah juga. Maka jangan kita lupakan Allah di setiap apapun keadaan. Rezeki kita rasa kalau kena kita kerja, rezeki kita datang. Kalau kita tak kerja, tak dapat duit, dari Allah datangnya. Allah buatkan ikhtiar kita, kerana kita hidup dalam dunia. Nanti di akhirat kita tak perlu ikhtiar lagi. Allah akan bagi kita setiap kita nak. Kerana kita hidup di dunia, Allah jadikan kerana ketika kita berikhtiar, ketika kita berusaha, itu adalah sebagai tambahan pahala. Kalau kita tidak kerja, tuan-tuan, tiba-tiba ya Allah nak duit, turun duit, miskin kita berjumpa Allah Subhanahu wa taala nanti. Takut-takut di akhirat kita tak dapat bagian. Sepenat yang kita buat, penat usaha yang kita buat untuk menyana kehidupan kita itu sebagai nilai kebaikan. Tidak ada yang tidak ada kebaikannya. Bentuk dia memang mungkin kita cari dunia, kita kerja kumpulkan duit, beli rumah, beli kereta. Bentuk dia dunia. Maka kita tak mahu yang bentuk dia di dunia ini terus jadi dunia tanpa ada hasil untuk kita bawa pergi ke akhirat. Jadi macam mana untuk kita menjadikan kenderaan kita ini sebagai untuk menjadikan mulusnya jalan kita ke akhirat? Senang. Jangan jadikan harta yang kita miliki menjadi penghalang kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jadikan alat-alat yang kita miliki, alat komunikasi, alat-alat yang kita miliki di rumah seperti TV dan seumpamanya, untuk kita mendekatkan diri kepada Allah. Kita tahu kalau kita ada di rumah tu ada Astro, semua kita boleh tengok, tapi sekali-kalilah tengok. Ada juga tanyalah ustaz, adalah TV Al-Jannah, mana yang ada dakwah tu, kita buatlah. Tak boleh selalu, kerana kita ada sinetron yang terus bersambung buat kita penasaran. Di ujung-ujung tu nak kena lempang, tak jadi. Sambung minggu depan, kena tunggu pula kan. Apa sebab tak lempang terus? Tahu kisahnya. Nak mati ke tak tu kan? Nak tembak lepas tu, tiba-tiba besok hidup lagi, terus sampai bertahun-tahun. Kita tunggu. Tapi kenapa kita tak pernah tunggu? Macam mana sambungan kisah? Sebab ustaz kan cerita terus selesai kan. Kita pun kalau tak selesai cerita tu, besok kita sambung. Kalau ustaz minggu depan tak ingat, selesaikan ceritanya, jadi kita tak tunggu tu. Coba kalau macam sinetron. Nah, itu tuan-tuan rahimakumullah, rumah Nabi sebut kesuksesan, kalau bahasa sukses, kesuksesan seseorang tu dalam 3 perkara. Kalau orang memiliki 3 perkara ni, orang tu dah dikira berjayalah dunia dia. 1, rumah.
yang besar, selesa. Selesa kita dengan selesa lah, jangan besar. Kalau ada orang memiliki rumah yang selesa, itu adalah orang yang berjaya. Yang kedua, kenderaan yang selesa. Ini Nabi sebut. Yang ketiga, istri yang solehah. Kalau orang memiliki tiga perkara ini, sebelum syurga itu dia ada syurga ada. Tinggal kita nak syukur lagi. Hati yang selesa itu apa? Ya kita bawa kemana-mana, dia tak pernah kacau. Dia tak pernah buat kita jadi kejap-kejap rosak, kejap-kejap ini. Mana yang selesa lah kita pakai. Ya, yang kadang-kadang macam mana? Kita beli kenderaan yang ya, maknanya biar boleh kita pakai ke surau, untuk kita boleh bawa pergi ke masjid. Asyik kalau kita bawa ke surau hanya ada aja rosaknya. Susahlah nak hidup. Dah jauh pergi ke kedai, so laju je kalau pergi ke kedai. Tapi kalau pergi ke surau, pergi ke masjid, ya apalah, batu lah tengah jalan apa. Na'udzubillah min zalik. Nabi sebut. Jadi maknanya tidak salah kalau kita memiliki tiga dunia ini, rumah yang selesa, kenderaan yang selesa, dan istri yang solehah. Yang solehah ya berarti mudahnya adalah kalau kita pandang tidak buat kita marah. Maksudnya bukan cantik cuma, bukan. Maksudnya adalah kalau kita tengok dia tu, buat hati kita tu tenang. Bukan buat kita marah. Tengoknya terus, bang, ini habislah. Lepas tu kalau bercakap pula menyakitkan hati. Itu ini kalau kita kesimpulan dia lah. Ya, insya-Allah tuan-tuan sampai hari ini boleh bersama-sama dengan isteri tuan-tuan, itu berarti isteri solehah. Ada anak dia urus dengan baik. Anak 3, 4, 5, 6. Kita tak pernah ikut seperti mereka. Jujur kita sebutkan sekarang, kita sebagai lelaki tak mampu kita seperti mereka, tapi mereka mampu. Kalau saja jujur kita sebutkan, paling banyak memakaikan baju, bagi makan, pasangkan, nak mandikan, banyak mana? Kita ke isteri. Sejujurnya kalau kita katakan, kalau ternyata oh saya lebih banyak Ustaz, alhamdulillah. Rasulullah SAW di sini dalam insya-Allah ke depan kita akan baca bagaimana Rasulullah dengan isteri-isteri baginda Rasulullah SAW. Nabi jahit baju sendiri kalau koyak. Nabi jahit ataupun baiki selipar, kasut beliau, sendal beliau kalau rosak. Beliau berkhidmat di rumah. Mampu tak kita? Masya Allah tuan-tuan. Pinggan bersusun di sinki. Bukan tugas kita. Kita rasa bukan tugas kita. Rasulullah tak seperti itu. Memang tidak aib kalau kita bantu istri kita. Tak aib. Baik. Contoh Rasulullah seperti itu. Ketika ditanya bagaimana Rasulullah di rumah, Sina Aisyah melaporkan bahwa Rasulullah SAW di rumah itu beliau membantu keluarga. Tapi kalau dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, masa waktu solat, maka kata Sina Aisyah, seperti kami tidak kenal baginda dan baginda tidak kenal kami. Terus kalau dengar azan berkumandang. Nah, jadi maknanya tuan-tuan rahimakumullah, kita nak daripada sedikit perkongsian bagaimana dengan sifat Rasulullah, kita ambillah iktibar. Nah, berarti maknanya kalau sampai hari ini tuan-tuan boleh bersama dengan istri tuan-tuan, itu berarti istri kita tu salihah lah, itu boleh jaga anak kita. Bahkan sampai ada istri lagi tak pernah bergaduh ke mati salihah? Tidak. Jangan kata kita, Rasulullah pun pernah ada masalah dalam rumah tangga. Bagaimana Sina Aisyah radhiyallahu taala anha ketika giliran Sina Aisyah, tetapi datang makanan daripada istri baginda yang lain, Sina Zainab kalau tidak salah, diantar oleh sahabat talam, isinya ya makanan-makanan zaman dulu lah. Sina Aisyah cemburu tu macam mana, apakah diterima atau yang jelas ceritanya talam itu ditampar oleh Sina Aisyah, jatuh bersirat.
Apakah Sina Rasulullah marah? Tak. Rasulullah cuma kata, ibu kalian tengah cemburu, tengah marah. Tak marah pun. Maknanya beliau tahu bahwa Sina Aisyah tu cemburu. Kenapa? Sebab di rumah aku pasal datang makanan daripada rumah yang lain. Ini istri Rasulullah. Hal-hal itu tidak ada masalah dalam rumah tangga kalau berlaku apa-apa. Cuma itulah tuan-tuan rahimakumullah. Jangan kita menginginkan, oh kawak ni tak boleh seperti Khadijah. Dia jawab pula, abang tak boleh seperti Nabi Muhammad. Kan kalah terus kita. Jadi maknanya kita sama-sama. Allah takdirkan kita hidup bersama dengan dia, dengan istri, dengan pasangan kita. Berarti itulah yang layak untuk kita. Kita harapkan dia dan kita itu adalah dalam naungan rahmat Allah. Sayyidina Umar bin Khattab punya istri pun tak kurang lebih marah, mengamuk. Amirul Mukminin, kita tahu siapa Amirul Mukminin, tegas, keras dalam hal-hal yang sifatnya prinsip. Tapi kalau di rumah, istri, maka itu ketika ada sahabat nak mengadukan masalah istri dia, masa memandangkan bahasa itu murut laser, tantung. Dia mengadu, berjalan penyelesaiannya supaya yang paling tidak tu Sina Amirul Mukminin tegurlah istri saya. Susah kalau cakap langsung dia tak dengar. Sampai depan pintu Sina Umar bin Khattab, rupanya istri Sina Umar pun tengah membebel kepada Sina Umar. Kau juga tak jadi masuk, patah balik. Dia Sina Umar tahu. Dipanggil. Panggil dong. Panggil. Kau buat urusan apa? Nak cakap tadi. Pasal balik. Yalah, saya nak mengadukan hal istri saya. Tapi saya tengok Sina Khalifah, Sina Amirul Mukminin pun tengah dibebel oleh istri. Apakah Sina Umar? Pahamilah wahai saudaraku, yang basuhkan baju anak, makan anak, kemas rumah, siapa? Mereka. Jadi mereka banyak berjuang, berkorban untuk kita. Jadi dengarlah dia punya bebelan, dengarkanlah, tak payah layan. Ya. Biar diselesaikan. Karena kan dikatakan menurut kajian kan, mereka kena habiskan 21.000 kata sehari. Perempuan kalau tak habis itu, kemana nak luahkan? Maka mereka, kalau kita sambil main handphone kan, dia cerita lah. Jangan layan handphone terus. Sebab dia nak pernah habiskan. Kalau kita 5.000 atau 7.000 saja. Mana kalau kita jadi pensyarah, ya Ustaz, dalam kuliah pun dah habis yang 5.000. Balik rumah senyap je lagi. Tapi isteri masih baki lagi 15.000. Itu kena dengar ya kan. Itu menurut kajian dalam dialog dalam sosial kita. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, apa yang saya sebutkan di sini, mudah-mudahan apa-apa yang Allah anugerahkan kepada kita, syukur, rumah, alhamdulillah. Mudah-mudahan malam tadi kita semua selamat, ya Allah. Di konsep malam tadi saya datang tu dah setengah, saya dah risau, dah berzikir je lagi. Oh, dah setengah payah dah. Kalau lewat tak boleh lalu dah. Waktu depan depan NSK pun dah jam daripada bulatan Bukit Naga tu. Kata saya telefon Abang Rozaman, macam mana? Ustaz, highway. Saya tengok depan hospital tu air pun dah naik. Depan hospital Sentosa tu dah ada kereta dah masuk ke dalam longkang. Dah tungjam macam tu. Masya Allah dah kan. Naik ke highway, alhamdulillah selamat. Tengok ramai orang, rupanya orang parkir. Saya ingat orang menginap kat surau ni, jemaah tabligh seperti minggu lepas. Rupanya orang parkir. Alhamdulillah kita selamat. Maka tu kalau ada hujan, turun saja hujan, kita doa, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Kalau kita sejumlah yang hadir ini doa ketika hujan, mudah-mudahan hujan ini adalah hujan yang memberi manfaat, bukan hujan yang memudaratkan. Seperti yang kita sebut di awal tadi, kalau hujan besar manapun, kalau takdir Allah tak banjir. Bukan kena banjirnya, bukan kena hujan lebat itu banjir, kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Ya, asbab tu Allah siapkan supaya kita boleh mengerti. Sama ketika orang meninggal dunia, mesti ada, bukan mesti, maknanya Allah buatkan sebab supaya kita mengerti. Allah boleh meninggalkan, Allah boleh jemput orang bila-bila masa. Banyak kes-kesnya. Cuma kita harapkan ketika kita dijemput nanti oleh Allah Ta'ala, kita dalam keadaan taat. Ada orang Allah jemput dalam keadaan sujud, ada Allah jemput dalam keadaan beliau berkhutbah, tengah ceramah, tengah perkongsian ilmu. Tak perlu sebab. Ada sakit jantung? Tak ada. Tak ada sakit jantung. Cuma di ujung-ujung Allah buatkan sebab. Mungkin kepenatan. Untuk pengetahuan kita tuan-tuan, ni PRU bukan sini, sana di Indonesia dulu 2000 berapa tu? 2 tahun lepas, 3 tahun lepas. Itu ada 500 lebih yang meninggal dunia. Petugas yang jaga, kan orang pangkah kan, masuk ke dalam kota, yang menghitung 500 lebih tuan. Bukan 5 orang, 500 yang meninggal dunia. Maka disyaki, apalah, kenapa? Jadi dicek, katanya penat. Ya kah? Mengira ya kata 270 juta, dihitung di seluruh daerah. Mana seluruh daerah itu 500 orang, yang 500 lebih yang meninggal dunia. Maka sampai tadi angkat-angkat isu, apa sebabnya? Ada apa? Mudah-mudahan tak ada apa-apa. Ya sebabnya adalah kita tahu, kena kepenatan, kena sakit jantung. Itu tidak menjadi sebab mutlak. Yang mutlak umur itu di dalam genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mudah-mudahan ketika kita nanti pergi meninggalkan dunia ini, kita tak ada urusan dengan sanak jiran tetangga kita, tak ada urusan dengan ahli keluarga kita. Kita dah minta maaf, kita dah minta ampun. Maka kalau kita hidup di dunia ini dengan berjiran bertetangga, sentiasalah yang kita salaman. Selepas solat, kita tengok kiri kanan, kita salam. Tak semestinya kalau kita, misalkan contohlah, imam tak ajak kita lepas solat tu sallallahu ala Muhammad, tak perlu. Tengok kan, kita salam. Kita salam. Baik benda itu. Biarkan orang yang membid'ahkan, biar dia. Baik, Imam Nawawi katakanlah ba'sa bihi, tak mengapa. Sambil kita maaf kalau kita ada salah, kita siap. Kerana kita tak tahu. Lepas itu kita jumpa kata, kita tak tahu. Jadi umur sentiasa hanya mengintai-intai kita kapan dan di mana kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ketika dijemput oleh Allah, malaikat maut datang, kita dalam keadaan taat kepada Allah. Dan paling kita inginkan adalah kita mendapatkan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan dengan sentiasa kita menghadiri majlis ilmu ini, karena kita menghadiri majlis yang mulia, hari Minggu terakhir, Ahad terakhir adalah dengan Tarikhul Khulafa, mengenal seluk-beluk para Amirul Mukminin dan Khalifah Rasulullah SAW. Sabtu pertama, Minggu pertama dengan Syama'il Muhammadiyah. Mudah-mudahan dengan itu akan tercampak ke dalam hati kita perasaan cinta kepada Rasulullah SAW. Kerana cinta itulah yang akan membawa kita boleh mengikuti jejak langkah Rasulullah SAW, yang mana itu perintah Al-Quran. Allah suruh kepada Rasulullah, ya Muhammad, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum. Wahai Muhammad, katakan kepada umatmu, kalau kamu betul-betul cinta Allah, ikuti aku, kata Rasulullah SAW. Macam mana kita nak mengikuti Rasulullah kalau kita tidak mengenal Rasulullah? Untuk kita mengenal Rasulullah, tentulah kita pelajari sirah baginda. Kalau kita baca sendiri, mungkin agak payah sedikit. Okey, ada perkongsian tiap-tiap Ahad, Sabtu minggu pertama ada untuk kita mengenal Syama'il. Baca di rumah, kita baca kalau kita untuk melengkapinya. Mudah-mudahan itulah yang menjadi asbab kita nanti diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'a wa rizqan wasi'a halalan wa thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bi zumrati ahlil iman bi rahmatika ya Allah ya aziz ya muta'al. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah ya Maulana innaka at-tawwabur rahim. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Bi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesalahan kekurangan. Terima kasih atas segala bantuan dan Allah wa ijma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.